2014-мӗш ҫултан пуҫласа 17-мӗш ҫулччен республикӑра 1096 ҫурт тӗп юсав ирттермелли программӑна кӗнӗ. Ҫакӑ 42 пин ҫемьене ҫӗнетнӗ пӳлӗмсене кӗме май панӑ. Юсав валли 1 миллиард та 650 пин ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Унӑн ытларах пайӗ хваттер хуҫисен укҫи. Пӗлтӗр республикӑра 321 ҫурта тӗпрен юсанӑ. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама хыснаран 800 миллион тенкӗ яхӑн укҫа кайнӑ. Кӑҫал та нумай ҫуртра юсав иртмелле. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 207 ҫурта ҫӗнетмелле. Чӑваш Ен патшалӑх ҫурт-йӗр инспекцийӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх, ун валли тӗрлӗ хыснара 800 миллион тенкӗ яхӑн хывса хӑварнӑ. Ку 22 пине яхӑн ҫынна савӑнтармалла. Нумай хутлӑ ҫуртра пурӑнакансем тӗп юсав укҫине вӑхӑтра та туллин тӳлесе пынин витӗмӗ те пур кунта. Кӑҫалхи кӑрлачӑн пӗрремӗшӗ тӗлне хваттер хуҫисем 2 миллиард та 740 миллион тенкӗ тӳленӗ. Ҫакӑ пухмалли суммӑн 85 проценчӗпе танлашать. Хальхи тӗп юсав программи 2043-мӗш ҫулччен пырать. Ҫак тапхӑрта пурӗ 5110 нумай хваттерлӗ ҫурта юсама палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.